tekad ucap jeung lampah ngajadikeun Quran jeung sunnah pancuh galuh lelakutan pasantun bayar kana mahawasa sinema ulah lancak lincik luncat tetep mantap ulah monteng uswah hasanah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadayana anu kuring kuring dihormat Ketua Pimpinan Persis Cabang Marga Asih Atanapi anu mawakilkeunna anu kuring kuring dihormat Pimpinan Cabang Pemuda Persis Marga Asih Atanapi anu mawakilkeunna anu kuring kuring dihormat Pimpinan Persis Cabang Marga Asih atanapi anu mawakilkeunna anu kuring dihormat Pimpinan Pemudi Persis Cabang Marga Asih atanapi anu mawakilkeunna. Miwah Ibu sinarang Bapak anu sadaya oge kuring dihormat langkung dipayun urang mangga sami panjatkeun puji sinarang syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu kalayan anjeunna urang biasa ring ngumpul paamprok jongkok patepang wajah di ieu patempatan pikeun ngalaksanakeun acara tabligh akbar nu diayakeun ku pimpinan pemuda Persis Jamaah Suruh Kulon. Ikhwatina rahimakumullah. Hapunten sadayana prebados nuhunkeun diri salaku pangjajab acara atanapi panganteur carita bade maoskeun sarungkuyan acara anu baris dipindahkeun dina wengi ayeuna. Anu kahiji nyaeta dibuka anu alhamdulillah kuring nembe atos dibuka. Anu kaduana nyaeta pembacaan kalam ilahi anu insyaallah bade didugikeun ku saudara Muhammad Aditya Ramadan. Anu salajengna nyaeta laporan ti atas nama panitia nyaeta Ustaz Irsad Kamil. Anu salajengna nyaeta sambutan ti Ketua PC Pemuda Persis Marga Asih. Anu salajengna nyaeta acara inti ku tabligh akbar nyaeta ku Al Ustaz Dr. Dede Irawan Mensos. Nu salajengna oge panutup. Ikhwatul rahimakumullah. Alhamdulillah urang ayeuna tiasa tabligh akbar ku doktor anjeunna masih muda. Anjeunna aya di pimpinan cabang pemuda di pimpinan pusat pemuda di bidang kajian strategis. Nah, ihwatina rahimakumullah supados dengan kolong teuing kana waktos urang lanjut wae kana acara kadua nyaeta pembacaan kalam ilahi ku sadaya Muhammad Aditya Ramadan ka anjeunna di Sumatera. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف
wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun wal takum ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Jazakumullah khairan katsira ka sadaya panitia Ramadan nu parantos maskeun kalam ilahina. Mudah-mudahan kurang sadayana kenging rahmati mantena. Para ibu oge bapak hadirin sadayana anu sami linggih rengse acara kadua lajeng wae kana acara anu katilu nyaeta laporan di ateis nami panitia ka saderek kersa kami di Sumanggakeun. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'du. Nu dipihormat pimpinan jamaah Persis Curug Kulon Kali Otonom, nu dipihormat pimpinan cabang Persis Marga Asih Kali Otonom, oge nu dipihormat kujisim abdi sadaya para ikhwatul iman anu sami rawuh langkung tipayun urang sasarangan menekung kana Maha Agung munajat kana kersana nu kawasa mujasmeni ka kersana Gusti nu Maha Suci. Wirahing urang salaku makhluk tekendak mikabutuh kana nikmat-nikmatna pangeran nya kukituna taya kecap nu payus tur pantes dikenalkeun ku urang sadayana dina waktu ayeuna kajabai ti ucapan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Sok sanajan sarumpingna ikhwatul iman sakali kaya patempatan dina kaayaan rerincik hujan leutik tapi teu ngalungturkeun kasumangetan ikhwatul iman kanggo ngumpingan ka ieu acara tablik akbar. Ieu nandakeun yen kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala ngancik ka diri ikhwatul iman. Sabab aya jalma nu dipaparin kanikmatan sehat tapi teu dipaparin kanikmatan iman nya karena anu ragana kuat tapi Allah kasumangetan pikeun nyumpingkan ka ieu acara tablik akbar. Oge sabalikna
Kalayan ngahaturkeun rebuluhun lang saketi kabingahan ka para agnia atanapi donatur kana rojonganana oge ka para panitia nu parantos nyisihkeun tanagi sareng enutanana nyingkilkeun bajulun kenca katuhu kanggo marojong ieu lumangsungna acara. Nu mawi ieu acara teu tiasa kasebat mariogikeun dana anu alit. Mudah-mudahan mung Allah saluji-lujina anu bakal ngaganjar ngagentosan kana jasa anu parantos diwakafkeun ka ieu acara. Oge kegiatan tabligh am ieu mangrupikeun program jihad bidang pendidikan sareng dakwah pimpinan jamaah pemuda Persib Cirebon kalayan dia direalisasikeun dina kapanitiaan gawe bareng pahieup-hieup leungeun paantai-antai tangan gotong royong meureun disebutna sareng pimpinan jamaah Persib sakali. Kalayan ieu kegiatan tabligh am jejer carios sinergitas nu diluhur dijudulan urgensi harmonisasi sebagai fondasi sinergis dalam berjalannya. Insya Allah ia jejer carios ngeunaan sinergitas baris didugikeun mubalik agung harapan kangge jamaah khususna umumna pikeun sabudeureunnana kanggo langkung ngaronjakeun kalumangsungan jamiyah li'ila'i kalimatillah. Oge ngaronjakeun kamanunggalan jamaah langkung kompak dina nanjeurkeun bebenaran. Oge pamungkas dina carita nedahakeun sewu cukup lumur jemarahapun tena anu kakedah boh pilih ikhwatul iman marasa kirang sugema tina naon wae anu dieuwikeun ti panitia muga agung maklum. Oge kalian urang weningkeun galih kangge dulur-dulur urang nu ti palih kulon anu anyar keneh nyaetana aya kamusibahan mangrupi gempa bumi atanapi lini di Cianjur dugikeun ka ayeuna lini atanapi gempa susulana teu acan liren-liren. Mudah-mudahan dipasihan kasobaran kangge dulur-dulur urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu ngabangkakeun atanapi nyababkeun anu asalna anu kawirna mubalek ku Al-Ustaz Tatan nu mawi anjeunna nyaeta di janten ketua Jabar Bergerak nalika aya kegiatan sosial kanggo dulur-dulur urang di Cianjur teh anjeunna kedah parantos siap jaga di ditu. Alhamdulillah anjeunna parantos ngintun kanggo janten wawakilna nyaeta Al-Ustaz Dr. Dede Irawan Ensos. Mangga urang siapkeun galih nuwuni kanggo pangdangu urang ngaregekeun naon wae anu bakal didibikeun ku Al-Ustaz. Sakitu nu tiasa kepihatur pisimpuring aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Saudara Irsad Kamil anu parantos majian laporan tentang kepanitiaan. Mudah-mudahan orang sadayana kenging manfaat dina naon anu didugikeun. Ikhwatul iman rahimakumullah. Rengse urang acara anu ka 3 urang ngajengkeun acara anu kaopat nyaeta sambutan ti pimpinan cabang Persis Marga Asih anu dan ayeuna diwakilkeun ka Al-Ustaz Abud pamiten
ka alasan abut di Sumanggakeun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Anu kusim kuring dihormat al Ustaz anu parantos biasa kersa urung pahun karahayu oge panitia pelaksana tabligh akbar PD Pemuda Curug Kulon kali rerenan PJ Persis kalabat otonomna kumbai kasadayana. Alhamdulillah simkuring kalayan asma'na PJ Persis Margalasi dina damat ieu kapetok kangge ngadugikeun sakedik pangbagia anu sakawitna kedah nama didugikeun teh ku ketua PJ nanging punten saurna anjeunna nuju teu aya di wewengkon ieu nuju di luar di Jawa saurna buka Jawa mana da ieu di Jawa Barat buka Jawa Tengah Jawa Timur gitu tadi sempat ngawe hasil kuring supados biasa saurna pangandelkeun ku bidang dakwah salasna di nanggung ieu simkuring kadangan acara mimpin rapat di Pulau Warga tapi kulantaran bidang dakwah anu saurang deui teu tiasa disuntal sok sanajan ku halu cek paribasana nyawa kolot anu galeha. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda kali pemudi sadayana simkuring maparing pangajian anu sagung-agungna ka sadayana pihak utamina pemerintahan rerengan PD Pemuda Persis Curug Kulon anu tos aya paniatan ngayakeun tabligh akbar anu mana hal ieu teh tangtosna janten program aranjeunana anu kedah dilaksanakeun sok sanes dina kaayaan tadi disebatkeun hujan ngaririncik leutik padahal agung gitu sok sanes hujan agung tapi bapak kali ibu pemuda pemudi hadir sadayana alhamdulillah ieu tawis ku hausna kana ilmu lapar ku panalar alhamdulillah di urang di Persatuan Islam Jamiah Persatuan Islam teu eureun-eureun boh anu sifatna reguler atanapi irreguler contohna anu reguler anu sapanungi ku urang dilaksanakeun di tiap jamaah lamun sing ku urang dikataan ditingali mangka teu aya hiji wengi anu tawong dina pangaosan ieu nandakeun yen hirupna jamiah urang dina anggone ngalareuh masalah agama atanapi mun teh ngahirupkeun masalah agama sarta terus urang teu aya petotna nuntut ilmu dina wengi ieu judulna ge atawa tema dengan ai kolot mah teu pati ngarti urgensi harmonisasi sebagai fondasi sinergitas dalam berjamiah
ya teh emang naon gitu yang dimaksud gitu. Engke panggil harus didadarakeun ku ustaz. Ahlina da sini kuring mah ala kadarna teu maca naon gitu hartina teh. Ngan dipaparah we lamun teh mah dipaparah meureun. Lamun cek bahasa Indonesia anu istilahna mah saujratna kana anu sederhana simkuring teh numutkeun kamandang simkuring mah eta teh mah teh sareng pentingnya keselarasan sebagai fondasi keseimbangan dalam perjalanan. Maka lamun seku urang dipapandekeun kana bahasa Sunda meureun jigana tema ieu teh sarua jeung mun tema kumaha nyiptakeun hirup sangkan sarendek saigel sabobot sapihanean kacai jadi saleuwih kadarat jadi saloga kitu jiga nama lamun teu salah ngapandekeun sini tahkual eta tangtosna secara jerona secara panjang lebarnya mah pengen kitu alusan baris di kuar di dadan dibuat. Ini jelas konten dina pangbage anu ieu sakali deui simkuring ngaturkeun nuhun oge ngarasa bingah anu kacida rehna di PJ Persis oge PJ Pemuda Persis Curug Kulon tos ngagaduhan hiji kagiatan anu cekap lumayan non gitu istilahna nani jadi jug-jugan balare dina harti ngalaksanakeun tabligh akbar ieu. Anu namanya sambutan panginten teu kedah lami-lami, teu kedah panjang lebar, da kaburu kunuh sarta simkuring sakali deui moal tiasa punten moal tiasa nyerana Ustaz. Saparantosna ieu simkuring langsung bade pamit wae kitu nya. Panginten sakitu ti atas nama kana ti naon istilah asmana PC Persis Marga Asih anu parantos mercantenkeun ka simkuring salaku bidan dakwah di PC Persis. Alhamdulillah simkuring sok sanes singkat dina maparing pangbagya mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Sakali deui ngahaturkeun nuhun ka sadayana sarta simkuring pamit. Billahi taufiq haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran ka Ustaz Abud anu parantos masihan sambutan. Mudah-mudahan urang sadayana kenging manfaat, amin ya rabbal alamin. Para ibu, bapak hadirin anu samelinggih, rengse acara anu kaopat mangga urang teraskeun ka acara anu inti nyaeta acara tabligh akbar anu dangat ayeuna ku Al Ustaz Dr. Dede Irawan MS ka Al Ustaz di sumanggakeun. Alhamdulillahilladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tak ada kalimat yang pantas kita ucapkan selain kalimat alhamdulillah, yang mana kalimat tersebut merupakan bentuk simbolik paling sederhana dari rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab atas limpahan nikmatnya lah Allah masih perkenankan kita
untuk sejenak berkumpul melaksanakan sebagian syariat yang telah Allah titipkan. Mudah-mudahan apapun kebaikan yang kita lakukan lantas Allah catat sebagai bagian dari investasi terbaik yang kelak dapat kita nikmati hasilnya di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu dan bapak yang sama-sama mengharapkan ridha Allah, kalau ibu dan bapak melihat di belakang saya, di sana ada foto Ustadz Tata. Tapi karena kebetulan tadi kurang lebih jam 2 sore, jam 2 itu sore atau siang? Jam 2 siang beliau menelpon saya bahwa beliau tidak bisa hadir bersilaturahmi dengan ibu dan bapak di sini karena kebetulan beliau diberi mandat untuk ikut terjun ke lapangan di Cianjur membantu saudara-saudara kita yang terkena musibah. Jadi saya datang ke sini itu dadakan, Bu. Yang biasanya dadakan itu tidak terlalu enak kecuali tahu bulat. Yang kalau digoreng dadakan itu mantap 500-an. Beda lagi dengan pengajian ya. Ibu terang di sana? Tidak terkenal Bu. Tadi disampaikan oleh MC, nama saya agak aneh sih. Nama saya Dede Irawan. Nama lembur, nama kampung. Kenapa aneh? Karena meskipun kelak saya berusia 70 tahunan, saya tetap akan dipanggil Dede. Tapi tenang di dia ya baturna Ustad Ade. Waduh, Ade Rahman. Ada Ade Uus. Alhamdulillah juga ya. Banyak ya. Saya berasal dari Ciamis, Ibu dan Bapak. Ada yang tahu Ciamis? Khususnya Banjarsari. Kalau Ibu dan Bapak tidak tahu Banjarsari, naudzubillah min dzalik. Sebab salah satu syarat mutlak Ibu harus ke Pangandaran, harus melewati jalur Banjarsari. Jadi kalau Ibu tidak tahu Banjarsari, naudzubillah min dzalik, jangan-jangan Ibu dan Bapak belum pernah melihat laut. Nah, kebetulan saya sehari-hari aktivitas di UIN, IAIN kalau dulu ya. Dan alhamdulillah tadi jam 2 beliau menelpon saya agar berkenan untuk bersilaturahmi dengan Ibu dan Bapak di sini. Begitu saya tanya temanya apa? Temanya urgensitas harmonisasi sebagai fondasi sinergitas dalam berjamiah gaya pisan di dunia. Yang ada dalam benak saya ialah pasti pengajian pemuda atau himpunan mahasiswa. Pas datang kalian ningali aki-aki jeung ini. Tapi ini menandakan bahwa semangat untuk mencari ilmu itu merata di semua masyarakat. Jadi Ibu kalau melaksanakan thalabul ilmi, datang ke pengajian, manfaatnya ada 2. Yang pertama pasti dapat pahala. Yang kedua, dalam hadis yang diterima sahabat, Nabi pernah bersabda yang mengatakan bahwa Allah itu berfirman, "Inni lam adha ilmi wa hukmi." Tidak semata-mata aku menyimpan ilmu, tidak semata-mata aku menitipkan ilmu dan kebijaksanaan, illa ana uridu an aghfira lakum, kecuali aku ingin mengampuni dosa-dosa kalian. Jadi ketika Ibu dan Bapak datang ke tempat sini untuk mencari ilmu, Ibu dan Bapak mendapatkan 2 keuntungan. Yang pertama pahala dapat. Yang kedua, kalau Ibu dan Bapak ilmunya bertambah, berarti itu indikasi bahwa Ibu dan Bapak diampuni dosa-dosanya. Tuh, 2. Kumaha atuh datang tapi tuluy sare. Beda. Pahala nambah tapi dosana angger. Sabab teu nambah ilmu. Nah,
meskipun hujan seperti ini dan enak-enak airnya cuanki terus ngagoler, tapi kan kata usul fikih aksara fi'lan aksara fadlan, semakin banyak tantangan, semakin banyak ikhtiar yang harus kita lakukan, maka kemudian semakin besar juga pahalanya. Tentu akan berbeda pahala pengajian ketika hujan kemudian becek dibandingkan dengan pengajian yang cerah, bulan purnama bisa terlihat, tidak ada sepak bola. Wah, sekarang pahalanya double, Pak. Kayak hujan, kedua becek, katilu sepak bola. Begitu melihat pamflet pengajian teh kabayang teh pahala Gunung Uhud ya, Nah, pada kesempatan kali ini saya diamanati untuk menyampaikan tentang membangun harmonisasi jamiah untuk mewujudkan solidaritas. Naon eta teh? Dupa begitu terang. Dalam bahasa Latin, manusia itu disebut dengan Homo collegium, yang artinya makhluk yang senantiasa senang berkumpul, senang berorganisasi, senang menjalin relasi dengan yang lain. Dan itulah alasan kenapa sampai sekarang manusia bisa eksis. Alasan kenapa manusia sampai sekarang masih ada, tidak punah. Karena di antara yang menjadi keunggulan manusia memiliki kemampuan berorganisasi. Dalam diukur ku ukuran kemampuan fisik, urang teh eleh ku sato. Analoginya seperti ini, Pak, Bu. Kira-kira siapa yang akan bertahan hidup ketika saya dan seekor simpanse disimpan di pulau terpencil? Kira-kira nu bakal menang dan bisa bertahan hidup siapa? Simpanse, karena sudah terbiasa berinteraksi dengan alam terbuka. Kira-kira lamun Ustad Uus diadukeun jeung banteng saha menang? Banteng menang. Ustad Uus mah kasep lumbuh luar biasa diadukeun jeung banteng. Nya nu meunang banteng. Artinya lamun diukur ku kemampuan fisik jelema teh eleh. Simkuring adukeun jeung beruang, nya eleh simkuring. Jadi paradna eureun, tapi manusia memiliki kemampuan kolegium, menjalin organisasi, menjalin hubungan sosial. Kita untuk membuat baju saja kita membutuhkan banyak orang. Maka kemudian pada saat yang sama kita diberi kemampuan untuk bekerja sama. Kenapa penting bekerja sama? Agar kemudian setiap tugas yang diemban manusia bisa jauh lebih mudah. Dalam mengayakeun acara sebesar ini kupanitia hiji mah repot. Tapi dengan adanya organisasi maka kemudian ada orang yang berbagi peran. Ada yang bikin balandongan, ada yang menyiapkan makanan, semuanya relatif jauh lebih mudah. Itulah pentingnya berorganisasi dan berjamiah, agar kemudian setiap tugas yang diemban manusia bisa jauh lebih mudah dan sederhana dilakukan dan dilaksanakan. Hadirin wa iman rahimakumullah. Dalam perjalanannya, ketika seseorang itu berkumpul, berorganisasi, pasti aya we masalah wajar eta. Makanya cek barudak kuliah mah dina teori perilaku organisasi, setiap organisasi itu minimal aya 3 K. K nu kahiji teh kooperatif, K nu kadua kompetisi, K nu katilu konflik. Jadi K ini pasti aya dina kehidupan organisasi. Yang pertama kooperatif, bekerja sama. Pasti orang berorganisasi tujuannya untuk bekerja sama. Meskipun tidak semua kerjasama yang bentuknya ekstrim itu boleh dan positif.
Artinya tidak selamanya bekerja sama itu positif. Ada yang negatif ketika bekerja samanya terlalu ekstrim. Contoh misalkan Kang Irsyad hayang jadi pemudi, kemudian melaksanakan kegiatan-kegiatan pemudi temunan, meskipun itu dalam bentuk kooperatif ataupun kerja bareng-bareng. Yang kedua apa? Kompetitif. Kompetitif itu apa artinya? Senang berlomba, senang mencari yang terbaik, senang mencari siapakah di antara kita yang paling unggul, dan itu bagian dari fitrah manusia. Jadi pada dasarnya manusia itu resep lomba, Bu. Punya insting, punya naluri untuk bersaing dengan yang lain. Makanya dalam istilah psikologi ada yang disebut dengan Schadenfreude. Schadenfreude itu adalah keinginan manusia untuk terus bersaing dengan yang lain. Contohnya, saya punya anak usia 4 tahun, kemudian dia punya adik. Suatu ketika kakaknya bilang, sekarang ayah dan bunda sudah tidak sayang lagi. Artinya cemburu. Nah, yang jadi pertanyaan, dari mana dia belajar cemburu usia 4 tahun? Karena pada dasarnya itu benih-benih dari insting dan naluri manusia untuk terus bersaing dengan yang lain. Selanjutnya, terakhir ada yang namanya konflik. Konflik wajar nggak? Wajar, karena jelema beda pikiran, beda gagasan, dan yang namanya gagasan pasti harus dipertentangkan, harus didialogkan. Sebab kalau ide dan gagasan tidak didialogkan, konon katanya menurut filsuf itu namanya berdoa, karena nggak boleh diganggu. Nah, itu contoh bagaimana kehidupan dalam organisasi ataupun jamiah ada 3K. Yang pertama kayaknya apa, pemuda? Kooperatif. Luka 2 naon? Kompetitif. Luka 3 konflik. Hadirin wa iman rahimakumullah. PR selanjutnya, bagaimana agar kemudian kita mampu merawat kebersamaan dalam berjamiah. Jadi pada kata solidaritas itu adalah kebersamaan, kerekatan. Nah, dari tafsir atau makalah yang sudah saya share, di sana paling tidak ada 4 poin yang barangkali bisa menginspirasi kita agar kemudian kita mampu memberikan dan menumbuhkan semangat merawat solidaritas dalam jamiah. Dalam surat Al-Imran ayat 159 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Nah, ayat ini memberikan inspirasi sekaligus memberikan kisi-kisi bagaimana sikap yang baik dalam menjalin hubungan sosial, khususnya hubungan dalam organisasi. Yang pertama ada yang disebut dengan rahmah. Nah, rahmah itu apa? Rahmah itu menurut Ar-Raghib Al-Asfahani dijelaskan paling tidak ada 2 unsur penting dalam rahmah. Yang pertama adalah kasih sayang dan yang kedua adalah kebijaksanaan. Dalam kehidupan sehari-hari kita dituntut untuk senantiasa memiliki rahmah, rasa kasih sayang, dan pada saat yang sama memiliki sifat kebijaksanaan. Bijaksana dan hukuman. Bijaksana itu adalah sikap ketika dihadapkan dengan sebuah persoalan, ia memilih untuk berpikir dalam terlebih dahulu.
Jadi jelema itu aya dua, ada yang reaktif, ada yang proaktif. Yang proaktif itu adalah orang-orang yang ketika ada hal yang membuat ia marah, ia berpikir terlebih dahulu, kira-kira kumaha cara menghadapinya. Sedangkan orang reaktif adalah orang yang ketika dihadapkan dengan masalah langsung ambek. Nah, orang yang bijaksana dalam konteks rahmah adalah orang yang senantiasa mendahulukan pikiran logisnya daripada emosinya. Ibu dan bapak, marah itu adalah emosi. Apakah kemudian kita tidak boleh marah? Boleh marah asalkan mampu mengontrolnya. Sebab konon katanya ketika seseorang marah, lebih dari 10.000 sel yang ada dalam dirinya itu mati. Jadi semakin banyak marah, maka semakin banyak sel yang mati di dalam tubuh. Makanya bener lamun cek urang cililin tong loba ambek bisi terek Nah kunaon? Sebab ketika seseorang marah akan semakin banyak sel dalam tubuhnya yang mati, semakin banyak sel tubuhnya yang mati, terjadi penuaan dini. Usianya 20 tahun tapi wajahnya 60 tahun. Nah inilah yang kemudian disebut dengan rahmah. Kita harus mampu memanajemen emosi, mengontrol emosi. Allah itu tinggikan manusia derajatnya dengan akal, dan akal manusia tidak akan berfungsi seutuhnya ketika ia marah, dan yang kedua ketika ia sedih. Pemuda ukur ambek bawa motor di jalan seserbetan seolah-olah tidak ada waktu lagi berkendara. Pemuda ukur ambek di jalan bawa beku asal bawa hari itu seserbetan. Dan orang yang ketika marah tidak bisa berpikir optimal. Lu bersedih macam diajak mikir. Nah, inilah penting agar kemudian kita mampu mampu mengelola amarah. Makanya di antara sifat Nabi itu adalah hayyin. Hayyin itu artinya bijaksana, mampu mengontrol dan mengelola emosi. Ibu suka makan kasih bapak. Ngaku osok. Bapak osok tarak, bapak mah ada sieun. Pak, lamun si ibu cerewet wayahna eta teh ladang pahala sabab tos takdirna. Jadi menurut penelitian rata-rata laki-laki per hari menghabiskan 7.000 kata untuk berbicara, sedangkan perempuan menghabiskan 21.000 kata. Artinya wanita 3 kali lipat lebih cerewet. Tong protes tos takdirna jadi ladang pahala pikeun bapak. Kenapa demikian? Karena ternyata ini desain dari Allah. Sebab wanita pada dasarnya adalah sumber informasi pertama bagi sang anak. Begitu anak lahir, maka kemudian sumber informasinya dari siapa? Dari ibunya. Ya, makanya wanita itu adalah madrasah pertama karena proses pendidikan pertama dari ibunya, maka wanita dituntut untuk lebih banyak berbicara. Begitu anak borojol usia 1 minggu, terus diajak ngomong. Ayah-ayahna tinggal di ayah-ayah. Ayah apa? Neng tinggal itu ayah-ayah. Padahal karena sabulan, saminggu, kan bisa ngerti aja. Tapi ini si wanita senantiasa mengajak komunikasi dengan sang anak. Bayangkan lamun ku bapa di asuna. Begitu borojol, budak kakara saminggu dialis kan ku bapa terus. Nah, diajak ngobrol ku bapa henteu, paling di pelong hungkul, bari telepus udud.
Tapi kan ibu mah begitu borojo teh anak saha. Tuh kan bapaknya nangis urutan anak saha, anak maneh sudah kata. Nah itu desain dari Allah agar kemudian setiap anak yang dilahirkan bisa cepat mendapatkan informasi. Makanya kalau si ibu cerewet wayangna tos takdir di Allah Subhanahu wa taala. Nah, tugas selanjutnya kita dituntut untuk memanajemen emosi. Tadi dikatakan bahwa seseorang itu tidak bisa berpikir dengan baik ketika ia emosi dan sedih. Boleh nggak kita sedih? Boleh. Yang tak boleh larut dalam kesedihan. Di dalam Islam itu tidak pernah mengajarkan bagaimana manusia senantiasa larut dalam kesedihan. Justru Islam sebaliknya menuntut agar setiap pemeluknya bahagia, senang menjalani hidup. Ada barangkali kalimat yang sering kita ucapkan, raditu billahi robba. Coba lihat ibu dan bapak di kamus kata ridho itu apa? Ridho itu adalah kemampuan bersih hati menerima diiringi hati yang bahagia. Artinya kalau kita ridho Islam sebagai agama kita, Allah sebagai Tuhan kita, dan Nabi Muhammad sebagai Nabi kita, harus menjalani proses ibadah dengan sukacita. Kudu bunga hirup teh. Ieu mah aya cambeut. Dalam Islam itu sederhana. Lamun boga masalah, boga kesedih, cuma 3 solusinya. Surat Maryam ayat 24. Jadi kalau ibu dan bapak sedih, solusinya 3. Nu kahiji pakuli tuang sing enak. Jadi lamun ibu dan bapak sedih, udah pakuli wisata kuliner ngaliwat. Nu kadua naon? Wasrobi minum sing enak. Sederhana sekali Quran itu. Kalau kita sedih punya masalah, kata Quran, tuang sing raos jig ngaliwat nyeblak ngalotek naon we karep teh teuing. Anu kadua wasrobi minum nu enak. Bapak resep naon kopi, mangga. Ibu resep jus, mangga. Tos makan dan minum yang enak. Yang terakhir kata Allah, wa qarri aina, senangkanlah hatimu, represi, touring. Itu kan sederhana sekali Quran. Jadi ayat ini menceritakan Siti Maryam yang kemudian diusir oleh masyarakat sekitar karena melahirkan seorang anak tanpa seorang ayah. Sedih nggak? Sedih. Tapi kata Allah sudah pakuli tuang singra wasrobi minum singra nukatil wa qarri aina, senangkanlah hatimu. Ibu mun sedih tong cicing di imah ini ke pasar baru. Salah anu sedih tong eleh bapana kali itu tuh kasih tu cileunca. Sederhana sekali Al-Quran itu. Kalau kita punya masalah sangat bisa diamalkan. Nah itulah konsep rahmah. Bagaimana seseorang itu harus tampil menjadi pribadi yang bijaksana. Dahirup mah harus senantiasa bisa dinikmati, termasuk dalam berjamiah. Kalau kita ridho, kita berjamiah dan berkiprah di persatuan Islam, maka kemudian kembalikan lagi pada makna ridho yang sebenarnya, harus diiringi hati yang gembira. Yang kedua, ada dimensi lemah lembut, lintalahum. Seseorang ketika hidup dalam jamiah dituntut untuk memiliki keluasan sikap. Harus dituntut memiliki kemampuan untuk bersifat fleksibel. Nah, ada istilah praus teh bahasa
Yunani yang artinya lemah lembut. Maksudnya apa? Seseorang itu tidak bisa hidup dengan keras kepala kemudian berinteraksi langsung dengan yang lain. Pasti akan mudah menghadirkan konflik-konflik baru. Makanya kemudian kita dituntut memiliki sifat layyin, kelembutan hati, dan itulah sifat Nabi. Makanya kata Nabi ada 4 golongan dan 4 ciri yang kalau orang tersebut memiliki 4 ciri ini haram bagi dirinya neraka, artinya masuk surga. Nuka hiji sifat hayyin bijaksana, nuka 2 layyin sifat lembut, nuka 3 qaribin mudah akrab, supel, mudah bergaul dengan yang lain. Dan yang terakhir sahlin, tidak memperumit urusan. Cek bahasa budak ngora ayeuna mah easy going. Kan banyak orang yang malah hidupnya itu mempersulit diri sendiri. Nah, maka kemudian dimensi yang kedua dihadirkan dalam proses berjamiah adalah lintalahum, memiliki keluasan hati. Nah, selanjutnya di antara harus yang kemudian dituntut ada dalam diri kita adalah fa'fu anhum, kemampuan memaafkan orang lain. Bu, nusok ngobrolkeun saha? Nusok ngobrolkeun ibu saha? Batur atau saha? Nusok ngobrolkeun teh lain batur tapi nu wawuh. Da batur mah teu wawuh rek naon nu diobrolkeun age. Hayu ngobrolkeun si itu saha heueuh urang teh apal. Ya pasti nu wawuh. Makanya kemudian karena itu sudah bagian dari hukum sosial, maka kita dituntut untuk mudah memaafkan. Wal afina anin nas. Nih, kenapa anak kecil hidupnya bahagia? Karena mudah memaafkan. Budak leutik ayeuna perebut layangan nepi ka silikoet, begitu besok ada kesempatan untuk bermain ulin deui bareng. Nah, hari kolot ka usi katena saeutik teu akurna 7 turunan. Nah, itulah yang kemudian menjadi faktor kebahagiaan seseorang, di antaranya mudah memaafkan. Wal afina anin. Dan yang terakhir adalah dimensi musyawarah. Ketika seseorang berorganisasi berjamiah, maka kemudian ia dituntut memiliki keluasan sikap agar senantiasa mau bermusyawarah. Ketika seseorang bermusyawarah, maka kemudian ia dituntut untuk membuka hati menerima kritik, saran, dan masukan dari yang lain. Makanya di dalam Al-Quran ada golongan yang kelak nanti menyesal karena ketika hidupnya susah menerima kritik. Surat Al-Mulk ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wa qalu, dan mereka pun mengekspresikan penyesalannya. Law kunna nasma'u, andai saja dulu aku mau mendengarkan, au naqilu, dan mau berpikir, ma kunna fi ashabis sa'ir, maka kemudian kami tidak termasuk golongan ahli neraka. Jadi ayat ini menerangkan bagaimana ada orang yang ketika hidupnya susah menerima kritik, dan tatkala dihadapkan dengan kematian mereka kemudian menyesal. Nah, susah menerima nasihat itu merupakan satu gejala penyakit mental yang Allah sebutkan di dalam surat Al-Munafikun ayat 4. Jadi dalam surat Al-Munafikun ayat 4 itu ada penyakit mental yang kurang lebih penyakitnya ada 3. Yang pertama, wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Dan ketika kalian melihat orang tersebut senantiasa mengundang rasa takjub dan selalu ingin dipersepsi dan dipandang menakjubkan.
Muncul bahasa orang mah ieu teh pupujieun. Jadi penyakit pertama adalah penyakit pupujieun, hayangna teh dipandang takjub, cek bahasa barudak kampus mah ieu teh disebut penyakit histrionik. Naon penyakit histrionik teh? Di mana seseorang merasa ingin selalu jadi pusat perhatian. Makanya dalam konteks jamiah tidak boleh ada yang namanya Superman, tapi harus ada super tim. Tidak boleh kemudian seseorang yang mencuri perhatian orang lain agar kemudian ia dipandang takjub, tapi harus kemudian menghadirkan rasa kebersamaan. Nah, bagi orang yang sudah merasa paling hese di papatahan lagi, itu penyakit yang pertama. Penyakit kedua apa namanya? Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa iyaqulu tasma' liqaulihim. Dan ketika orang tersebut berbicara, kita larut dalam pembicaraannya. Jadi pembicaraannya itu mudah memanipulasi orang lain. Nah, cek bahasa psikologi mah ieu teh ngaranna manipulatif personality disorder. Jadi penyakit resepna teh ngamanipulasi. Contohna naon? Di mana jelema tersebut salah, lain minta maaf kalah malik ngambek. Kubatur teh dikasih tahu tong kitu, biasa we cenah. Nah, inilah penyakit manipulatif. Geus karu salah tapi tidak mau meminta maaf, tapi malah justru kemudian mencari kambing hitam. Dalam konteks berjamiah tidak boleh ada penyakit seperti ini. Penyakit selanjutnya yang terakhir apa? Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa iyaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum husubum musadnadah yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Apa yang dikatakan orang lain seolah-olah membicarakan dia. Muncul bahasa orang mah ieu teh penyakit baper. Jadi kata Allah, ada orang yang mengidap penyakit baper ketika orang lain ngomong seolah-olah dia sedang diomongin oleh orang lain, padahal naon pentingnya. Nah, cek bahasa psikologi ini namanya highly sensitivity disorder, terlalu sensitif. Dan orang yang terlalu sensitif sukar untuk kemudian diberikan nasihat dan mudah tersinggung. Nah, makanya dalam konteks kehidupan jamiah untuk menghadirkan solidaritas diantaranya harus terbebas dari 3 penyakit ini. Yang pertama penyakit histrionik, rasa takjub, ingin selalu dipandang paling. Yang kedua penyakit apa? Penyakit manipulatif. Dan yang ketiga penyakit apa? Penyakit baper. Dalam konteks kehidupan berjamiah, ketika hal ini muncul maka kemudian jamiahnya tidak berjalan secara efektif. Nah, inilah konteks yang dimaksud dengan dimensi musyawarah. Ketika seseorang berjamiah, maka kemudian ia harus siap membuka ruang kritik dalam proses musyawarah, dalam proses perumusan gagasan, dalam proses perumusan program kerja. Nah, 4 dimensi ini, 4 hal ini, maka kemudian bisa kita sebut dengan akhlak dalam berorganisasi. Akhlak itu apa, Pak? Ibu? Halo, Ibu? Akhlak itu apa, Bu? Yang bisa jawab paket umroh. Toapna tegalega. Akhlak itu apa, Bu? Setiasa jawab sesuai dengan hawa nafsu. Akhlak itu kata Imam Al-Ghazali af'alun bisuhulatin wa yusrin min ghairi hajatin ila fikrin wa ru'yatin. Perbuatan yang dilakukan secara mudah tanpa melalui proses berpikir yang panjang.
Jadi akhlak itu adalah proses refleks, spontanitas. Contoh misalkan, ibu nyiksikan bawang, begitu tangannya terhiris bedog, maka kemudian ibu refleks, monyong. Nah itu akhlak kata Imam Al-Ghazali, karena lahir secara refleks, tanpa berpikir terlebih dahulu. Tapi kalau misalkan ibu nyiksikan bawang, begitu tangannya terhiris, aha, kakere, ngapain ya? Mengingat, menimbang, lalu kemudian memutuskan setelah sekian lama baru innalillahi kakere. Itu bukan akhlak karena tidak lahir dari proses spontanitas. Nah yang jadi pertanyaan, kenapa muncul spontanitas? Maka kata Imam Al-Ghazali, af'alun, perbuatan yang dilakukan terus menerus hingga kemudian jadi kebiasaan. Setelah jadi kebiasaan sulit untuk kemudian dilepaskan karena sudah melekat dengan pribadi. Contoh kebiasaan itu akan melekat dengan seseorang yang sering melakukannya. Bagaimana perasaan Bapak kalau sholat subuh jam 7? Biasa wae. Atau pemuda lah, tos bergadang ya. Kemudian bangun subuh ternyata jam 7, sholat subuhnya dijamak dengan duha. Bagaimana perasaannya? Biasa wae. Bagi orang yang sering melakukan sholat tepat waktu pasti gelisah. Kenapa gelisah? Karena sudah di luar dari kebiasaan. Bagaimana perasaan ibu kalau punya anak, kemudian anak tersebut sekolah di luar daerah? Biasanya ba'da maghrib itu suka nelepon, tapi tiba-tiba hari ini enggak. Bagaimana perasaannya? Gelisah. Kenapa demikian? Karena sudah jadi kebiasaan. Maka hati-hatilah dengan kebiasaan. Itu akan sulit untuk kemudian ditinggalkan oleh orang yang melakukannya. Lebih jauh dari itu, kebiasaan akan menjadi identitas kita dalam konteks kehidupan sosial. Kebiasaan akan jadi identitas. Contoh sederhana, Kang Irsyad punya jerawat di pipi, udah puber, atau Ustadz Uus Ustadz Uus punya jerawat di pipi dan ternyata jerawatnya itu gatal. Digaruklah hari pertama, hari kedua digaruk, hari ketiga digaruk, hari keempat digaruk, hingga suatu ketika jerawatnya sudah tidak ada, tapi garuk-garuknya jadi kebiasaan. Maka ketika ada orang yang nanya datang ke pesantren, hapunten bade ke Ustadz Uus. Uus mana Uus? Tuh kan, jadi Uus garuk. Uus mantan eta Uus gesrek nusok gagaro. Tuh kan, gagaro jadi identitas sosial karena faktor kebiasaan. Apal kace markonah, aya markonah di dia. Nu mana eta nusok pengajian ke masjid? Oh berarti pengajian untuk Bu Markonah sudah jadi identitas sosial. Apal kace Rukmini, aya Rukmini di dia. Nu mana eta nusok ngomongkeun batur geuning, oh nya apal. Berarti ngomongkeun batur pikeun Rukmini sudah jadi identitas sosial. Apal Kakang Irsyad, apal nu mana eta nu ngajina alus, oh berarti ngaji untuk Kang Irsyad sudah jadi identitas sosial. Apal Kakang Uus mana? Eta nu sok salat tepat waktu di masjid. Oh berarti salat di masjid sudah jadi identitas sosial. Nah yang jadi pertanyaan dalam konteks kehidupan jamiah, kira-kira kita dikenal oleh orang lain berdasarkan kebaikan apa? Nah tukang babantu, nah nu ngajina alus, nah nu sering saum,
nahanu sering pengajian, tinggal pilih. Kalau belum kemudian kita memiliki identitas kebaikan, maka kemudian itulah yang harus jadi perhatian kita semua. Bahkan lebih jauh dari itu kan, yub'atsu kullu abdin ala ma mata alaih katanya. Setiap hamba itu akan diwafatkan berdasarkan kebiasaannya masing-masing. Jadi kalau ada tetangga kita wafat dalam keadaan sholat karena mungkin hobinya sholat. Ada tetangga kita yang wafatnya lagi saum, mungkin karena kebiasaannya saum. Ada ustadz yang wafatnya lagi ceramah misalkan. Tengwakan ya tengwaka itu mah. Ada pemuda yang wafat misalkan ketika main game. Wajar mungkin kebiasaan main game. Begitu main game tiba-tiba tersengat power bank, wafat. Bisa wae. Maka kemudian kira-kira kita ingin didefinisikan oleh orang lain sebagai apa dan wafatnya pengen dalam keadaan apa. Ternyata husnul khotimah bisa didesain kalau seperti itu. Disesuaikan dengan kebiasaan masing-masing. Tinggal dari sekarang kita gak harus dan gak selalu harus punya cita-cita hidup enak. Tapi juga bagaimana kita membangun dan mendesain bagaimana mati enak gitu. Kira-kira nanti ketika hidup kemudian wafat, saya pengen wafat dalam keadaan apa? Tah cita-cita teh kudu nepi kadinya. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, itulah hal penting dalam konteks kehidupan berjamiah. Makanya kemudian Allah berpesan, alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Agar kemudian menghadirkan solidaritas adalah ketika kita mampu membangun semangat berbagi baik dalam keadaan sempit maupun dalam keadaan lapang. Karena bagi orang yang sudah punya akhlak membantu orang lain, begitu lihat orang lain butuh bantuan, maka pasti refleks. Barangkali ibu dan bapak pernah suatu ketika berjumpa dengan orang yang membutuhkan, kemudian ibu dan bapak cuek gitu. Setelah beberapa lama kemudian tiba-tiba muncul perasaan gelisah. Nah itu pertanda sebetulnya kita itu orang baik. Nah makanya kemudian dalam konteks kehidupan berjamiah kita dituntut memiliki solidaritas antar sesama, diantaranya dengan senantiasa membangun semangat alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra. Maksakeun ibadah teh, maksakeun ngabantu orang lain teh. Dugi kata sabaraha kang teh? Ibu ieu nya cek teori komunikasi mah, waktu efektif orang mendengarkan orang lain itu 15 menit. Ieu lila teh kuatan. Waktu efektif komunikasi itu 15 menit. Lebih dari itu aya nu keram, aya nu tiba-tiba ngageser tulangna jadi tebetah, bujurna teh jadi bujur aseupan. Nah itulah sebetulnya kalau ngaji itu jangan lama-lama. Kahiji kasihan ka ibu, kadua kasihan ka ustadna. Emang teh capek kikian teh ibu. Nah dan pesan terakhir, kata-kata terakhir lah. Wasiat. Di antara hal yang harus kemudian kita tumbuhkan dalam konteks hubungan jamiah adalah niat yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian Allah berpesan, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Apabila kita sudah berikhtiar dalam jamiah, maka kemudian apapun hasilnya kembalikan lagi kepada Allah. Karena sebetulnya niat itu cuma 4. Kata siapa? Kata ahli sosiologi. Saha ngaranna Max Weber di bejaan. Orang mana? Orang Gunung Halu juga nama. Cek si Max Weber niatnya aya 4. Kahiji niat berdasarkan rasionalitas, berdasarkan pikiran. Ibu berjamiah misalkan di Persis, alasannya karena rasional. Persis adalah organisasi paling
murni menjalankan syariat Islam, dan berdasarkan pertimbangan itu saya mau masuk persatuan Islam. Itu yang pertama. Nu kadua aya niat teh nu disebut niat kultural. Niat kultural teh kumaha? Saya nyebutkeun ge. Contohna kita masuk jamiah karena kolot urang ge asup. Da batur ge asup ramena keur kitu. Kunaon salat Jumat heuh era ku batur ta eta teh niat kultural. Nah, asup ke pengajian jeung milu pengajian heuh era cicing di imah wae dijaprian ku ustad. Nah, eta teh niat kultural. Ada niat emosional atau motif nasional emosional. Naon disebut motif emosional teh? Karena gerakan ataupun reaksi emosi. Nah, hamana asup persis heuh da keheul nu sajen mah. Nah, eta niat emosional. Geuleuh ka nu sajen mah, saya mah yang harus persis. Nah, itu niat emosional. Anu terakhir aya nu disebut niat instrumental berbasis nilai. Nah, ini yang paling bagus. Niat ini adalah niat yang menggambarkan ketulusan ingin mencari nilai lebih, nilai spiritual, nilai karena Allah Subhanahu wa taala. Makanya ketika kita berjamiah, sudahlah kembalikan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai tujuan kita bersama. Niatku kumpul dia teh tiada lain tiada bukan hanya ingin kemudian mendulang pahala di mata Allah Subhanahu wa taala. Ketika niat kita dikembalikan lagi kepada Allah, maka kemudian diharapkan kita memiliki hati yang jauh lebih bersih. Tersep nempo pasea teh. Darek naon dituju gitu. Tersep lamun kemudian berpecah belah teh. Da kan niat nage cari ridho Allah. Nah, itulah yang kemudian harus jadi perhatian bagi kita semua. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, hawatos tu ibu tos aya nu bade pingsan. Hati isan rugi namanya. Barangkali itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan jadi tazkirah. Kesalahan itu dari setan ya Bu ya. Kesalahan dari setan. Kebaikan itu dari Allah, kebenaran itu dari Allah. Sedangkan saya hanya jadi korban. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsir ka al ustad anu parantos masian ilmuna ka urang sadayana anu mundel pisan. Pamugi ilmu anu parantos ku al ustad didugikeun tiasa diaplikasikeun ku urang dina kahirupan sadidinten. Ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah acara tikawit dugi akhir parantos rengsek. Kalayan teu aya naon-naon, teu aya hambatan, teu aya gogoda ka urang sadayana. Pamugi dongkapna ikhwatu iman sadayana ngajantenkeun manfaat, ngajantenkeun pahala ka urang sadayana supados urang tiasa kenging rahmat di mantena. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana muslimun qabla kulli syai'in wa ma yadzakkaru ila ulul albab.